Тӗп хулара вӗренӳпе производство электротехника кластерӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна йӗркелесси пирки калакан килӗшӗве Атӑл тӑрӑхӗнчи вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учреждени ертӳҫисен форумӗнче алӑ пусрӗҫ. Округри техникумсемпе колледжсен ертӳҫисем Шупашкара ӗҫ мухтавӗн хулисен форумне ахальтен пуҫтарӑнман. Хальхи вӑтам професси пӗлӗвӗн никӗсне 1940-мӗш ҫултах хывнӑ. Ку вӑл ӑста рабочисене хатӗрлемелли трудовые резервы тытӑм пулнӑ. Ятарлӑ вӑтам пӗлӳ паян кӗске хушӑра кирлӗ професси алла илме май парать. Колледжсемпе техникумсене хальхи йышши вӗренӳ хатӗрӗсемпе ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫулсерен ҫакна валли ҫӗршыв бюджетӗнчен 4 миллиард ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Апла пулин те педагогсем каланӑ тӑрӑх, лайӑх специалист хатӗрлеме ҫӗнӗ мастерскойсенче занятисем ирттерни ҫителӗксӗр. Шупашкара тӗрлӗ регионтан килнӗ хӑнасем Чӑваш Енре воспитание пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ӗҫпе тивӗҫтерекен те вӗреннӗ хушӑрах пур енлӗн пулӑшнине ырларӗҫ. Паянхи куна илсен ӗҫ воспитани парас енӗ пысӑк шайра тӑрать. Эпир хамӑр техникумпа илсен пирӗн патра ытларах ял хуҫалӑх валли специалистсем хатӗрлетпӗр. Пирӗн патри ачасем, ял ачисем ытларахӑшӗ вӗсем ӗҫпе пиҫӗхнӗ, ӗҫлемеллине, мӗнле ӗҫлемеллине пӗлеҫҫӗ. И паянхи куна илсен эпир ӗнтӗ ытларах яма тӑрӑшатпӑр колхозсене, совхозсене, ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Ӗҫ воспитани вӑл яланах пысӑк шайра пулмалла. Мӗншӗн тесен ӗҫ урлӑ кӑна эпир ачана ӑнлантарма пултаратпӑр, мӗнле професси, мӗнле специальность алла илме пулать. Ҫавӑнпа та паянхи мероприяти ку пирӗншӗн анчах мар, педагогсемшӗн анчах мар, ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗн те паллӑ пулӑм пулмалла тесе шутлатӑп. Ачасен курас пулать, ашшӗ-амӑшӗн курас пулать. Ӗҫ кӑна ачана пурнӑҫа малалла хӑйӗн тӗлӗшпе тытса пыма пулӑшать. Республикӑра ку енӗпе тӗрлӗ программа ӑнӑҫлӑ аталанать. Ачасем шкулта вӗреннӗ хушӑрах хӑйсен пирвайхи профессине илме пултараҫҫӗ. Паянхи статистика тӑрӑх, колледжсемпе техникумсенче вӗренекенсен йышӗ аслӑ шкулта пӗлӳ илекенсенчен самай пысӑкрах. Ҫакӑ ҫӗнӗ профессисем тухса пынипе студентсене хатӗрлес меслетсем улшӑннипе те ҫыхӑннӑ. Чи паха та витӗмлӗ енӗ ҫав-ҫавах практика, терӗҫ пухӑннисем. Кун пек тӗлпулусем ирттерни вара педагогсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӗнтӗ ял хуҫалӑх валли специальностсем хатӗрленӗ май манӑн ӗнтӗ Тарбеевский ял хуҫалӑх техникумӗн директорӗпе тӗл пулса калаҫас килет. Ҫавӑн пекех ытти Приволжский федераллӑ округри директорсемпе тӗл пулса калаҫмалла. Пирӗн пӗр-пӗринпе опытсемпе паллашмалли пулӑмсем нумай. Ҫавӑнпа та паянхи мероприяти пире директорсене, руководительсене питӗ лайӑх пулӑм тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та форума хутшӑнакансем пӗрле пухӑнса хальччен тунине пӗтӗмлетсе пуласлӑхри аталану ҫул-йӗрне сӳтсе явни малашне те кирлех тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Светлана Позднякова, Дмитрий Макаров.